Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel bia kä mal. Banɛ jɔw liŋ rɛy wecdan kä Panyijiar, tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ lɛr cop kɛ rɛw ti bi kɔn kɛ liŋ. Banɛ ruac kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ kä Panyijiar. Panyijiar ti mi ruac kɔn tëë rɛy cucä mi di̱i̱t kɛ kui̱ nyɔc. Ɛnɔnɔ. Ɛm go̱r rɔɔdɛ kɔn liŋ. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn banɛ kulɛ liŋ thi̱n kɛ kui̱ Panyijiar, nyɔcɛ da̱a̱n ca ci rɔ la̱r ɛn tämɛ, ca la do̱ nyɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ, alo nɛy ti ŋuan ciaŋ ɛn rɛy pi̱i̱ni. Nɔ ci na cieŋ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn la gua̱a̱k kööt. La guäth ɛ da̱a̱n ɛ jalkɛ, ni puɔ̱ny pi̱i̱ni ti kɛn ɛ lɔc naath, alo jäl na rɛy pi̱i̱ni mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö pi̱w jiäk, ɛ pi̱w la kɛ na näk, ɛ pi̱w moc kɛ na kɛ juey, ɛ nyɔk, pi̱w näk kɛ nɔk bänä. Jɛn da̱a̱n a go̱r ɛn ɣöö dee kɔn nyuak kɛɛl. Kɛ nhiam, canɛ ruac kɛ riɛk da̱a̱n a tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ Nuääri. Näk a nak kɔn a ja̱a̱ŋ, canɛ mi tɔt janɛ lat thi̱n. Ɛŋu mi cuc kɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Min cuc kɛ Nuääri ɛŋu? Min cuc kɛ kɔn, banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Cuɔ jɛn cuc kɛ kɔn, kɛ ɣöö kɔn Nuääri ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö cuc kɔn la thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Mi kɛn kɔn kɔn ŋäc ɣöö ɛŋu mi cuc kɛ kɔn ɛ, ci kɔn rik tin kɔn tin cuɔ̱c kɛ kɔn, ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn kɛ woc. Kɛ ruɔ̱n i̱ danɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ kɛ 2013. Ɛnɔnɔ, gua̱a̱th ëë ci President Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar cikɛ gua̱c thi̱n rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ, ci kɔn diaal mëë danɛ ca lat ci kɔn nɛn. Ca kɔn däk kä piny, ca Nuäär ŋuan ca kɛ näk, a jɛn kulɛ tekɛ ɣöö ca nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ca kɛ näk kä kɔn, kɔn ɛ kɔn cɔal kɛ Nuääri, nɔmɔ, cɛ kɔn jak ɣöö bä, bi kɔn ti däk la̱a̱ni, kɛ ci kɔn cär ɛ gɔaa, kɛ dup tin kɔn ɛ a kɔn näk ɛ jɛ, ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ juɔ̱ɔ̱r. Kɛ gua̱th ëë danɛ nak kä kɔn, ti kɔn kɛ Nuääri ti ti kui̱c Kiir Mayardit bä, ti ci contribute kɛ näk ëë danɛ nak kɛ Nuääri. Kɛnɛ tɔ̱ ka̱n kɛ mi thiec kɛ tin kɔn in lät kɛn kɛ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan jiök ɛn ɣöö ji̱ ram kɛl kɛn i̱ tëë kɔn tëë jakä Nuääri kɛ ɣöö bi cuc kiɛ ba Nuääri näk kɛ 2013. Thil ram ca thiec. Ɛnɔnɔ. Ɛn civil war ëë ci tuɔɔk kɛ 2013, cɛ nɛ kɔn ŋuan cɛ kɛ displace, ci ri̱w nɛn ŋuan lo̱ŋ ci ɣöö kɛ kɛm, lo̱ cäŋ ɛn ɛ kɛmni. So ŋäc kɔn mindan lɛ rɔɔdɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ a dee kɔ lar ɛn ɣöö nɛnɛ cuɔ̱cdan tuɔɔk kɛ rɔɔdɛ kɛ 2013. Ca bi lan ɛ gua̱th ëëdan ëë ci wä jɔk duundɛ ɣöö tuɔɔk kä 2013 ci ri̱w Nuääri ti ŋuan cikɛ cieŋ ni rɛy kɛmni. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ kɛmni ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. Ti kɔn kä Uganda ŋäc kɔn diaalɛ. Uganda ti kɔn thi̱n. Ti kɔn kä Kenya. Ɛnɔnɔ. Kä ti kɔn kä Ethiopia. Ŋäc kɔn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö tuɔɔk kɛn kä kɔn. Kɛn kɛm ti ti kɛn kɛm ti ni kɔn thi̱n walɛ. Kä cuc nɛ kɔn cuc kɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mëë ca naath ca kɛ näk rɛy wec kä South Sudan, ɛ ja̱a̱ŋ, kiɛ dee kɔn cu lar ɛn ɣöö ɛ dee ni Kiir Mayardit, kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ diaal bä ɛn tämɛ ka kä kɛm bä kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn, ɛ tëë ŋäc ciaŋ ɛ jiäk ëëdan ɛ ci tuɔɔk bä ka kä kɛm. Lɔ ŋäc kɛn mindan ɛ lɛ rɔɔdɛ, right? So kɛ kui̱c ɛmɔ, cuc nɛ diaal kɛɛl. Ɛn ɛ gɛ ca näk na Kiir Mayardit kɛnɛ näk ni Nuääri kä ro̱diɛn kiɛ kɛnɛ däk ni Nuääri ro̱diɛn. Nuääri cikɛ da̱k ɛmɛn i̱ tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ bäni. Mɛ wä kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔn ji̱ cuc ɛlɔ̱ŋɔ kɔn ɛ kɔn ɛ cual kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kɔn ti kɔn kɛ rɛw. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti tekɛ rɛw ɛn tämɛ ci ja̱a̱ŋ dee jek tëë kui̱ Nuääri. Ciɛ dee mi jek. A bɛ lar ni ɣöö ɛn kua̱c cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri ciɛ dee mi tuɔ̱k. Kɛ Nuääri cuŋɔ ni kɛ ja̱a̱ŋ. So i̱ cuɔ̱cdan ɛmɔ cɛ rem ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö ci gaan Nuääri tin kɔn kual gui̱ny waŋdiɛn ci kɛn nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔn kua kɔl ɛ näk. Ɛnɔnɔ. So nakä kɔn kɛ ŋu, kɛ ɣöö kɔn cual kɔn ɛ Nuääri. So kui̱c ɛmɔ ci cuɔ̱cdan cɛ rɔ cu tuɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ gua̱th ëëdan ɛ ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Ca kɔn cu nyir ɛ juɔ̱ɔ̱r. So ci kɔn ɛ nyuur ɛ gɔaa. So ci kɔn cu cieŋ ni rɛy kɛmkä. Gua̱a̱th mi ci kɔn dan liŋ thi̱n. Ci kɔn go̱r mi ban dhɔran ban rialikä. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r kä kɔn ti̱ni la kɔn ɣöö cuŋ kɔn ɛ lo̱ dee kɔn ran mat tëëkɛ nɛy ti ba jɛ yar. So ci duɔ̱ɔ̱r cɛ cua politik ɛn ɛmɔ. Ci politik cɛ Nuääri cɛ cu yar mi dääk Nuääri ni ro̱diɛn thi̱n. So la Nuäär cuɛ jɛ kɛ ruaadɛ ba jɛ muc kɛ yio̱w ɛ Kiir Mayardit bɛ Nuäär bɛ kɛ cu bɛ näk. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cɛ ciaŋ cɛ cu bɛc kɛ jɛ. An täämɛ mi cuc kɔnɛ nɛy ti kɔn cuc cikɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Kɛ nɛy ti kɔn tin te dääk wi̱ni. Nɛy tin te dääk wi̱ni ɛn täämɛ ruac kɔnɛ ci cuɔ̱c ɛmɔ cɛ te thi̱n a ko̱ ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin na̱kɛ tin la̱tkɛ jiäk ɛ kumɛ Kiir Mayardit gua̱a̱th mi ti Nuäär ti kɛ kɛɛl kɛ jɛn wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit. Kä thilɛ mi lɛl kɛnɛ, Thilɛ mi lar kɛnɛ ciaŋ Nuɛɛri jiäk, ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ɛŋu lutdɛ mɔ? Nyothɛ jɛn ɣöö ci Nuɛɛri ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdan a tëk kɛ. So ci tëk Nuɛɛri ca tëk mi bec bec. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ci Nuɛɛri cu cikɛ cu kɛn cu cuuc. Ɛn cuɔ̱c ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ kɔn ɛ kɔn cual kɛ Nuɛɛri. Okay. Gua̱th ɛ ca kɔn näk thi̱n, ca kɔn cu displace, ci rik tɔ̱tɔ̱ cikɛ cu ti thi̱n, cu mɛn ɛ tämɛ ci cuɔ̱c ɛmɔ cɛ cu raar. Ɛ nyɔk kɔn mi cuc kɔn jɛn ɛ. Ala insecurity mi di̱t cɛ te rɛydan kɔn Nuɛɛri. Nakä kɔn guäthni ti ŋuan. Bɛr thi̱n kɛ tuundiɛn, tɛɛt thi̱n kɛ tuundiɛn, tekɛ thi̱n amäni Murleni, kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɛ. Nɛy ti kɔn tin kuakä la moc kɛ yio̱w kɛ ja̱a̱ŋ. La resource ni, rɛy wec kä South Sudan kɛn diaal, ɛ kɛn ɛ kualɛ use, ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ba Nuɛɛri, ba kɛ näk. Duŋ mi, kuɔlɛ la kɔn Nuɛɛri kulɛ nyieny tɔ̱ni kɛ ja̱a̱ŋ. Dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But ci jɛn dan lɛ rɔɔdɛ nɛy tin kɔn tin muɔc kɛ riɛk kɛ Nuɛɛri. Kɛ ɣöö ca juɔ̱ɔ̱r ca kɛ jur juɔ̱rɛ kɛ mɛn ji̱ Uganda. So ci ciaaŋdan ca ciaŋ mi bec bec. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ rɔ̱dan la lär kɛ cieŋdɛ jiäk diaal tin kɔn tin cuc kɛ kɔn ɛn tämɛ. Mi ku kɔn ben kä duŋ nyacɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Nyɔcɛ mɛ cɛ tuɔɔk kä Panyijiar kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ci kɔn liŋ ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ la kɛn ɛ wee lo̱w kɛn kä Panyijiar kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn Nuɛɛri dee kɛn mɛckiɛn wä kɛp kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ kɛ tämɛ ca lat ɣöö nyɔc tëë thi̱n diɛw jɛ cia nɛn kä Fangak cɛ ŋëëdan ëë nak kɛ Nuɛɛri. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit bukɛ kɛ helicopter kiɛ kɛ gunship guäth tin kɔn nɛn ciaŋkɛ ciaŋ ni rɛy pi̱i̱ni. Ca cieŋ ni guäth ti ko̱o̱t. Kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ ko̱o̱n jɛn dee wi̱c in kuan a lɛ bök thi̱n Kiir Mayardit rɛy wec. Cɛ na rɔ kulɛ la̱th jɛ wec kɛ ɣöö bi na kulɛ kɛn kɛ ɣöö mi bök ɛ yɛ. Ɛn mac tin kɔn bök ɛ na kɛ mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. So nɔmɔ cɛ la riɛk rɛy dhuaaran. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ Panyijiar ci nyɔcdɛ cɛ di̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn ti diaal la̱t kɛ rɔ̱diɛn, dee kɔn kɛ liŋ agɔaa, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn kɛ woc kɛ jɛ bä rɛy dhuaaran kɛ rik diaal a ti. Ɛn ɣöö banɛ dhɔran banɛ jakä mi gɔaa, mi can rɔ̱dan kɔn mat, mi kɛn kɔn rɔ̱dan kɔn mat, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn rik ti ti banɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nuɛɛr manɛ ro̱o̱dan, canɛ cuɔ̱cɛ mɛ mi cuc kɛ kɔnɛ canɛ jɛ woc rɛy dhuaaran. Wocnɛ buɔr kɔn ti nööŋ kɛ rɛy dhuaaran, Ramadan la gua̱n tɛɛr. Nɛy tin kɔn tin ca Nuɛɛri ca kä lo̱k bä. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ tekɛ time kiɛ gua̱a̱th bi kɛn ɛ ca̱r kɛ jɛ, bikɛ rɔ̱diɛn ri̱t kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ, ram mi wä jɛɛny ci rɔɔdɛ bi mar yi̱t, bɛ cua too late kä jɛ. Kɔn Nuɛɛri ci niɛni kɛn ɛ tämɛ, Nuɛɛri cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc. Ɛ jɛn mi ku kɔn lɛl a ruac kɛ jɛn ciaŋ kɔ dee Nuɛɛri dee kɛn tekɛ mat, dee kɛn tekɛ liŋ kɛ rɔ̱diɛn, dee kɛn dhɔriɛn, dee kɛn rialikä, kä dee kɛn tin kɔn cuɔ̱c kɛ kɛ, tin ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɛ, dee kɛn kɛ cua la̱t kɛɛl. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö cuc kɔn ɛ ti cua la̱t Nuɛɛri, kä ban jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di, banɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ matdan kɛ rɔ̱dan, kɛ nhökdan kɛ rɔ̱dan, kɛ ta̱a̱ŋdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ rɛy dhuaaran. Mi wä kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛɛran ɛ ŋa, ɛnɔnɔ, kä ramdan ɛ go̱r mal ɛ ŋa, bi tin diaal kɔn tin cuɔ̱c kɛ kɔn banɛ kɛ cu rialikä. Ba ran te min jiäk kä kɔn ɣöö di kɔn ci kɔn ran mat ci kɔn ti kɛɛl. Ɛ jɛn mi nyuɔ̱n kɛ kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn te mi cuɔ̱cdan cɛ wekɛ ti ŋuan lo̱ŋ. Kɛ jɛn gua̱th mɛ te mi piny tëëkɛ pi̱w. Kä piny tëëkɛ pi̱w go̱o̱rɛ luäk. Ala min cɔal i̱ dyke go̱o̱rɛ dee jɛ la̱t. Min la ɛ nyɔc ku la thaak kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ la ka la̱t kɛ ŋuɛ̈ni. Duundɛ ɣöö piny ɛn te mi ko̱ cɛ tekɛ pi̱w cɛ la riɛk kɛ jɔwdan ca la̱t. Thiec kɛn kumɛ, kä kumɛ naan thiec kɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö derɛ kɛ luäk, kɛ la̱tdan dee nyɔc dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛnɛ mɛ ca jɛ dee mi nɔ̱ɔ̱n ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö Kiir Mayardit näkɛ ni Nuääri cɛ tëknikɛ. Jɔw mɛ derɛ wä kä yɛ ɛn ɣöö Panyijiar ci nyɔc mi di̱i̱t cɛ ben thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.